С красного угла Борис Движков, Амгинский улуус. Из синего угла Тимофей Большаков, Сунтарский улус. Но Тимофей Большаков уроженец Амгинского улуса. Оба друг друга хорошо знают. Оба представители мас-рестлинга. Поэтому тоже очень принципиальная схватка. У Тимофея Большакова один проигрыш. Борис Движков две схватка выиграл. Мин өйдөбөппүн уолаттар киирсээн туртарын Быйыл Борис Движков Дьыгыннаары мас тардыһыытыгар бэйэтин көрүҥүн республикатын чемпионатын көтүппүтэ. Оттон хайаатар даҕаны билэр ыйдыгар кэлэргэ көрсөхтөөхпүн диэн былаанын уларытан таптыыр көрүҥүн аккаастанан туран. Борис Движков 1-0. Вторая схватка со счетом 1-0 ведет Борис Движков, Амгинский улус красного угла. Дәрежеватей Большаков тәннинду Борис Движков билигин икки олохсаанан кыһырынду. Биһиги көрүөхпүт. Дэрэ уолаттар өр өрүт тутуһун эрэллэр.